Musevenomics tye ki programs i kine. Kombeddi dong kany atamo ki pwonyowu pi PDM. Jo mogo ngalo mere ni kono personal drinking money kono ngo. Lungala gire tye. Ento alego ni pe wubed i kin lungala, pien cente mo keken konnye tye. Kombeddi President Museveni owacci ni pi city me Kampala en emito enya cente me PDM obed million 300 pi parish acel acel. Tripling times three. Wan omiti ni wan ma Gulu wan aye wacak Campaign wek gin eni otimme pi city me Uganda o weng ma Gulu bene myero obed i kine. Ka neno anongo meya ma megwa Otim Geoffrey, apenye bene awaci ni myero wun wunen ni, Bene ka dong kineni ki ngat acel, pe dok dini dok kineni ki ngat mukene. Atamo ni myero awac eno-ni pien gwoko kwo me komi. Aneno wun weng wutye fit, eno-ni akalakala mo pe. Exercise pire tek. Me aryo, gwok adam wii. Wek tam mabeco aye obin i adam wii. An abetittiwu plan ma an abebedo kwede piwu. Ento adam wi dano obedo calo poto. Ka iweko poto ka tar, doo mono ko a kwe, an pe angeyo ka ma doo a ki. In dong opuro poto tekke pe icoyo kodi maber wai. In bene nongo ginu mo wang atye i poto. Ci wai man ko dok anga obino kwede. Adam wic bene tye kumeno. Ka in iweko adam wii mere oo, ci ibepo ni doo mo tye ka tuyo. Dong, jami mabeco ma apita i poto rom aroma ki tam mabeco ma in iketo i wii. Me acel, ni Lubanga mari. Me aryo, ni kombeddi in itye makwo. Kadi bed ni peko tye, ento kombeddi in itye makwo. Pien jo ma gungabo tyengi angaba i ot yat dwong ata, mogo gitye ka ngilogi i mortuary. Kombeddi ma an aloko-ni, gitye ka rwakogi i fridge, ento in itye kany. Mogo gitye i theater, gitye ka yangogi, ento in itye. Pe ibed oko ka namo oko wanga piny oru. Nong nino muromo. Co oko con, pe wek ceng ongok a iri. In aye myero ia ka dong ikuro ceng. Ento pe iwinyo gweno tye ka kok dong pud dok itye ka keto barania i wii. Ka ico, bed ki plan mo i wii. Lok man me bedo ka keto it i tiktok ca weng, oh ngadi otingo ngadi mada wi. Tiktok tiktok ca weng. Eno ni ducu weng pien meno tam pa dano. In kono tammi tye kwene? Iya bedo yom ka onongo in romo cwalo tammi i tiktok. Wagwoko wunu adam wiwa. Me adek, wamako lurem i kinwa. Atamo ni i kinwu kombeddi dong wucako niang anga ma tamwa rwatte kwede. An atye ki lurema mogo ma wacako bedo lurem ma mwakana pud 12. Watin wan pud lurem ma ka wanonge waboko lok, dano bene penye ni mono gitye ka loko lok ango ma pe tum. Enoni aye larem mada. Kwir obedo tye i mwaka 80, DP okato kwir enoni. Ento UPC aye odonyo i gamente. President Museveni ma kombeddi tye i loc-ci, en obibedo la DP pi mwaka apar. Pe wutam ni wot ma watye ka wot eni ocakke ki Tamwa rwatte kaka moni. President Museveni onongo tye ki mony ma ocakke yam con wa i 75 ma onongo ocako nyinge ni FRONASA, Front for National Salvation. En owaco ni ka dong kwir dong pe romo loko tela ci dong muduku aye dong myero oloki pien ka dong dog pe romo kelo alokaloka, koko muduke dong kong dong dano pyeyo ka lum. Pol lutinowa onongo tye pa obote-ni ma madwong adada guto i lweny me Luero. Ludp mapol gulubo kor Museveni lum ma gulwenyo me kelo gamente pa NRM ma gamente pa NRM okwanyo loc. President Museveni onongo tye ki mony ento kero me doro gamente onongo peke. Odok bot DP ni DP bin watiyu kacel me doro gamente. Pacent 90 pa minista obedo ludip. Tam wiwu po i kin jo mogo Jakaria Olumgi obedo minista pa President Museveni. Okulu Ambrose gi gubedo minista pa President Museveni. Ssemogerere en ma wun wulwongo ni Musevenomics, pol jo muketo foundation ne obedo lu-DP ma ludiro i kit me roco lobo ma i kingi tye Professor Chesimira a ki Busoga, Professor Ponsiano Mulema ma en aye ocoyo bajet me acel pa NRM ma kilwongo ni Economic Recovery Plan. Dong ka wumito niang Musevenomics, wan romo wacciwu kit me Musevenomics. Anga ma niang Musevenomics maber ki i kinwu? Oa ko owac ko. Wek aminiwu mere ni gamente myero wange obed matek me gwoko miti pa lwak. Ento, lubiacara ma kilwongo ni private sector gin bene myero gubed tye. Dong nen Musevenomics calo gudi. Gudi ka ma mutoka ringo iye tye, kono madongo, kono matino, ka ma lela ki pikipiki tye iye bene nongo bene kicoyo wange. Ki dong wan luwot i tyen bene ka megwa bene tye. Musevenomics ye pi dano weng ki micro man en ma ideno alip apar icito iwilo anyogi ci ibino iboko ci icamo ci igwoko meno micro then macro calo pa joni eni cito gamo billion ki i bank ci dong nginye kwede kunu nongo ojengo title bank icito ibalo giri business wan ocato em pire tek obed maber ki jirani. An atye ki jiranina ka ma an abedo iye peke. Ka nino me karama obino, ki kero ma Lubanga omiya, nongo atweyo cukari mo, kado, cabun, ki ngo. Oi a, mami wun wutye nining? An atamo ni wucam karama maber. An bene pe adok ki cinga nono, nongo gumaka gweno. Kun pekogi dwong loyo mega. Tye jami mogo ma romo loko lalonyo doko lacan. Lalonyo ma lagem lacan. Ngati moni kadi dong tye marac adada, ka onyuto cwiny, cwiny ma poko jami, nongo odoko lalonyo oloyo in. Meno e kit a wan obedo kwede, weko ganga dog gec pe wa wall fence peke, ganga yo kulu dano kato mere, meno be kit an akwo kwede. Asanti sana! Atami pe tye minista mo i Uganda ma bedo kit an abedo kwede. An atye ki jo ma gwoka, gidwongo ata. Ento an awaccigi awaci ni. Kany wan watye paco, gino mo ma tye maber. An pe alworo gino mo. Bene amito abed maber ki dano weng. Dong i kit me politics, pe wubal kare me loko lok maraco i kom jo mukene. Wutit ki Acholi jami mabeco ma tye anyim. En oweko wun bulu ma wutye kany myero wunge ni Uganda ma anyim-mi bedo Uganda ma lobo mulony. Wan jo okene kwowa pe obedo yot pien jo okene gwoko nenowa neno mutoka ca ni ci wai aa anyeri meni ma naka yang be pire nino gin mo marac. An mamana oweka ki dwe aboro oweka ni yak i ot babana obino wa otyeno ka dong odongo okete mutoka ocako ngwec me bino kulu babana oboko ni ka icung i wi karuma kong aye ni abolo latin meno lok ada ba pien mwa-ni onongo mwaka pyerabicel wiye abiro kwo tek yat man ma kigwero ki dano-ni bene peke mogo lutino mogo ngol loko iwinyo ni two anyo oneko lutino babana owaci ni latin eni dong atimo nining tyen me dwe aboro obitona twero dong atugi bolone wek dong pe dong ocanne ci dong omoko tamme ni dong etera bot minne okela bot adana an adana aye odota ba oweko i kare mogo dong angalo babana wek an omeru pien wadoto cak acel. Tera ka kwan bobo, cukul-le onongo gik woko i PC. Ot kwan tye aryo keken. Kilac ma piny-nyi nongo ibedo i te yat kit eni, ka dong icoyo dong ikweyo. Pwony dong bino gudoo ci gweko, icoyo mak ci i te buk. Ka yamo obino myero kong dok igul kori lakite. Wan lutino onongo wadwong wabuto i kolo barania tye acel. Otelle ne dyewor pi barania. Mwaka ma kinywala i turo pen cik me Uganda. Ma mwakane oromo angwen, Amin oryemo bote. Kiloro cukul loko nongo mony tye ka celo firing squad i boma kany ni wun lutino bino nen kit ma gamente romo celo ki dano nongo kitweyo dano i kor yat kite ka giruko bongo macol i wiye ci jip pa mony bino ki twon speed mo ci tuko mako brek ki kwik mony tye ni rip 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 kimiyo order ci iwinyo ricac kite weng eno. Ma mwakane oromo 12, me aryo, dano wagenne. Angeyo ni lulaa dog mogo tye i kinwa, ento pol Acholi, ka giwaco ni Acholi, dano waco Acholi genne. Kadi ineno wa i mony ma watye iye-ni, ka amiyo labol, kany watye ki omera madit General Otema ma en aye tye ka doro veteran me Uganda weng. Ngat ma dwoyo dege ma president ringo kwede Acholi ma aloka me Abino. En aye president ogeno ni kone tye ka cito wa America en aye myero odwoye lamal kunu. Ngat a loyo intelligence me monyo weng latin makayo. Ki mukene madwong ok ata. An aye kiketa me loyo lok kom pen cik. Pien pen cik en aye wit lobo. Bedo wai ni in aye lating odoo pa papa. Pien en aye twero pa president weng a ki i pen cik. Ma an aye lagwok pen cik enoni. Ngat okene ma bene en aye lagwok cik me Uganda eni oweng latin ma kany Chief Justice Owiny Dolo. Pi meno, ngat mo pe obin ka coyo labika i adamwu ni Lubanga pe marowa. Me aryo, yer eni bedo calo yero kodi. Ka itye ka yero kodi, kono kodi pul.